Miya horo ani bwsai nogo police phaiwi romwi twlangjago. Aboni bagwi tini oro lama ma kaso kaseng. Nini bwsano tamni bagwi police rom phai? Tamni bagwi de rom kha, abo kunu sai se maya, hothat se nogo doga buwi, doga phiyogwi rikha. Local ni borok hinwi phiyok na, nai bele police. Tamni rom kha, abole ang bo sai maya. Kunu norokno karon rok saya? Kunu karon bo saya, kisu bo ya, rom kha twlang kha, bas romlai guru guru twlang kha. Kunu sasala bo maliya, karon bono kunu nuhun sala bo maliya. Koita rogo rom? 11ta rogo wngano. Horni? Horni 11ta o. 11:30 kiba 11ta time baji tongo o somoyo. Bo thana phai rom phai? Abo Champar ni wngna. Champar ni OC. Nang bo PS khobja? Chini o Champar PS khobjago. Champar PS ni. Bo para bo? Kosubari, chini bo. Kunu kok saya, jete nogo dogo bukhe ban langkha. Ekmatro saka, dogo phiyok di hinka, hinkai dogo phiyoka, ani bwsaino phiyoka bwchawi, hinkai sao je, angko Manoj, Manoj no si sini, hin swngo do. Hinkai Manoj no sini o, ayang daki o si bini nok, bono ayang thano tuni, hinkai tesa, ani bwsaini mung khui bo sao do. Dipongkor no si sini, hin sao, hinkai ani bwsai saka, atkasa gabrogwi ang Dipongkor ya, ang wngko se kubuni mung tam hinsi sai rimani ang kok thangka. Hinkai tobono tobo swngo, "Himdi, ongkhor di, himdi, Manoj ni nogo twi di, twi di," hino. Hinkai kunu mote nokni ongkhor rikha hinkai no rom bo twlangkha. Hinkai tabuk norok tamo nai? Chwng tabuk aboni bagwi wngkho naio ta, ani bwsaino kunu mote khai phano phiyok manani chesta khlainani. Joto borokno no ang kobok jao. Tahani kunu kok buya lang buya, hothat se borok tang abo hai khe asa je romna kok ba. Nini bwsai simi no romjak tei kubuni, tei kubuni kebo romjakya, sudu ekmatro ani bwsai simi romjago. Obossoi jora. Puila hambai, chini media person no. Chwng tini oro lahar mo kasuma kakai mo chini Nainhalali Asrambari constituency bisingo khobjak, chini Behlabari hatini je highway road, Khowai to abo Kongpur thangmani no je, jeta highway road o jaga chwng kasulaijak. Tamni bagwi chwng kasu khai mane, chwng sai mano chini takhuk khoroktham romjakha, yang chini Kosubari phai chini Dipongkor, Bapi tei Gonton, bo khoroktham romjakha, tamni mane tangwi romphale borok ereng ereng nomo. Chwng sai mano tini BJP khlainai rokni kwbangma chini tabuk election, chini ADC election ni swkang je silai guli kokjak kha, borok bagwi FIR bo khlaijak, borok pas sat jon bumung khai tini borokno romya. Tini yango kaisa jaga nok bokhok laikha, sok laikha wngkha na, kintu sabo sokha abo chwng siya. Haiphano ereng ereng chini borokno je romkha, borokno hwnkhe miya romani tini romsio chini borokno bumung riwi. Kintu borokno hwnkhe silai guli kogwi FIR khaimani tini se jora romya. Tini 10-15 din wng thangkha, tini se jora FIR khaijakbo romya. Abono tini chwng tini chini o highway road o chwng kasuma khlaio. Chini jara Tiprasa rokno ereng ereng romwi tongo tini. Chwng thana thangkha abo BJP khlainai no, borokni pressure ni bagwi chwng tini romo hinwi chwng sai mano. Aboni bagwi chwng tini o road block khlai laikha. Chwng jodi chini borokno phiyokya hwnkhe chwng tini o chini highway road ni chwng tamnai chini o road block no chwng tisa glak. Tamni hinmale swkango bo chwng sai mano. Thanai o norok nukha na chini 26 Asrambari constituency bisingo khobjak chini Purbo Tokchaya bisingo chini borok rokno prai 26 theke 27 jon no case rikha. Case rima pore chini borok rok jara cha dogan ni tongnai eba chini chairman chini police call khai thangwi no abo hai ereng ereng borok khoroktham romkha o jora bo. Kintu chini thana thangkha khe chini Purbo Tokchaya chini chairman, constituency ni bihik songno bo BJP khlainai rok borok pas soi jona nini romphre somphre khlaikha. Kintu bongni FIR khlaima khe borok romya o jora bo. Hwnkhe abo hai kheno bongni hwnkhe romya khai tongo, kintu chini jara Tiprasa, jara chini supporter khainai, Tipra Mothano supporter khainai hwnkhe no borok rombo. Abo simi wngya tini 11 tarikh o chini o bisi, tamhinai chini ADC election ni swkang horo je chini Pochim Tokchaya bisingo chini takhuk Kolingo Tripura nogo bum rok khitarjakha. Obo hai bum khitarjakma jaga rogo borok tini borokni bagwi khe kuno chaitumung kwrwi. Obo hai rwngwi tongo chwng tei kaisa nukha na ang chwng nije chini Nainhalali Asrambari ni wngwi chwng counting agent o tongo. Tongma pore chwng tam nukha aro chini borokno borok kolom bai sukhokha, bukha, tok laikha. Hwnkhe chini no hwnkhe borok abo hai khe khaio. Hwnkhe a jaga chwng tam nukha bongni je I card, a jaga bukung kolok wansa mang se, kintu bumung hwnkhe Debbarma swijak. Hwnkhe bahai khe wngmani abo. Abo hai khe bahai khe borokno khai allowed khai tong chini tamnai presiding officer eba chini election RO rok. Abono chini question no, Chwng tini Tripura hani je tini Tiprasa eba chini jara party khainai, BJP khainai rokno sana muchungo. Borok tini party ni pressure bai khe chini Tiprasa rokno obo hai khai tongo. Kintu obo chwng khainani glak, chwng chini bubagra chai tongnai norok nukha chwng tini 2824 ta marokha chwng sai mano. Kintu chwng future o chwng teibo obo hai choba khaijaknai chini Tiprasa chwng thansa mangnai. Tini borok tini kolom bai sokago jor jobojosti khaio. Obo hai khe khai tongo, chwng kwbangma nukha obo hai chini borokno otyachar khai tongo. Chwng abono nugo, tini ah jaga wansarokno twi twi borok, ang abono sana muchungo, jara Tiprasa, jara BJP khainai, norokno ang norokni media bisingtwi sana muchungo. Norok nijini Tiprasa bai tongya, nijini dopha bai tongya, norok buini bukung borok, buini borok bukung kolok, wansarok norok koidin tongnai. Chini borokno norok tini lekha thani wngthu, tok thani wngthu, joto jaga wansarokno twi twi chwngno obo hai khe gunugul khaio. Kintu chwng khaiya, chwng saimano tini thana o thangkha khai. Chwng chini para rogo nukha khai, area rogo nukha khai. Tini ang example kaisa chikon sana sanai. Kaisa para, kaisa kami o 30 family jodi tongkha, ah jaga dui family, tin family se BJP. Chwng jodi obo hai hamya sidra khaiya nai, tini o BJP khainai rokno chwng mosdeng khai, berma akran hai khe chwng pheri si mano. Othocho chwng khaiya. Chwng chini bubagrani bisingtwi khai, chini Tiprasano hamjakgwino chwng tini naharwi chwng borokno khalok tongo. Norok phirokdi, hamjakma rikha hamjakma mannai, bu tok khaikhe norok bujaknai. Abo salsa chwng leader wngkhe khaiglak public no norokno khainai hinwi ang norokni bisingtwi chwng sana muchungma nungo. Aswkno. Borok mano kaisa swngma o jaga o, TTAADC chongmari ni je result wngmani yagulo no nwng o jaga o BJP khainai khoroksa khoroknwi ni nogo kisa hamla chwng nukha social media ni bisingtwi. Tei ba aro miya hai salo chini o Tripura ni je minister borok mwnang Tinku Roy song phaiwi kwbangma BJP ni adong rok phaimani yagulo no nongnai Tipra Motha ni adong rok tini horo kheno romjak baikha. Aboni ukologo tamo tongmani eba bobo hai uansuk rok le borok phaimani yagulo dang khna abo. Phaimani yagulo no chwng saiman tongo. Tini thanai bo chini tok chaibo ang thani saka. Tok chaibo tini abo hai wngma pore chini Chief Minister Manik Saha bono phaiwi borokno tei utsaho khaiwi bulai toklai hai wngo. Tini abo haino same miya chwng nukha chini minister Tinku Roy phaikhu. Chini Khowai district ni jara BJP khainai president wngthu, ba jara mondol jara tongnai borok jotono phaijak. Phaima pore tini obo hai wngo. Bipin soho jotono phaijak bongni jara BJP khainai. Kintu obo bo jaga kwlaikha tini chwng jara chini Tripura hani chini Tiprasa jotono nugwi tongo. Tini bong khai power tongo, post tongo obo hai khaio. Kintu obo din bisi din choli glak. Chini loge power kwrwi wngthu, post kwrwi wngthu, kintu Tiprasa chwng 14,000, 15 lakh, 15 lakh Tiprasa chwng tini logi tongo. Tei chini bubagra tongo, chwng a asa bisas khaino chwng tini cholinai, bwsakang dino cholinai, chwng thwiyan thwiya nangkhai thwinai. Chwng o post pot no chwng uansukya borok double engine wngthu, triple engine wngthu, chwng a engine bai kunu jok kwrwi. Chwng Tiprasa.